Sekarang sudah jam 5.30 ya, 17.20. Hujan gerimis nih, guys. Ya, beginilah, guys. Cuman kalau nyupir motor jukung ya, lambat jalannya itu. Tengok. Ya, alhamdulillah. Mudah-mudahan kita lancar ya perjalanan.